Yuk temenin kami untuk unboxing stiker. Nah, kita buka. Pikir saya kemarin satu ini Melody, ternyata campur-campur semua. Oh, dia modelnya gini. Kamu yang mana aja? Nggak usah digunting, yang gede aja itu. Buka lebar ini ha. Untuk ukurannya kecil, nantinya ini dia lebar, nanti kita sendiri yang buka. Gemes banget ya.